Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor Rohingya ma baf bái boin? Gom asó to? Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Allah ye onotare cántir maze rakók. Ibá musibotottú dure rakók. Yá ze sicca oñare goijjé, ze military ókkole, ei Bormattún, ei NUG buli hoóde ítara oñare goijjé. Toi hínor bútore añárattún ekkena goríyore dure tákibolla buliyore kucíc goijjum. Adde asé, Arkanor maze asé de, Budirangor maze asé de, Mondor maze asé de, hínolla buli bicí sinta. Kiyó sinta buli hoilé, añárattún lorai goríbolla buliyore hoibá de, añárattú hímmot táileyó ítarare hoibá de, añárattú hímmot nái. Duniyai fúne fan, duniyai fúne fan. Buijjó né? Toi maf goijjó, añí ekkán boro mikká hotá hoiyúm. Ítara hoibó de fundura ókkole hoibó, ngaccáuli, ganduri en hoibó. Añárare en hoilé hoógoi, añárattú hímmot nái. Kiyólla hoiyé de yián, añárar koumore maitté, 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 zalaité, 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 zulum goitté, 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 zena goitté, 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 gura fuaindóre haitté, haitté, juan fuaindóre haitté, haitté, haitté. Adde asé, baár decór maze, zehón decór maze tái no farer, baár decór maze dáile goiyó héçe dóri dóriyore, maitté, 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 biyaggúnore nac gorí felaiyé, hótom ói giyói. Te éçe honnúa zaiyóre, zaiyóre lorair maze lamibólla, tuáñra lamo, añára saiyúm. Toi tuáñra lamo né, añára sai táikkiyum. Toi añára tuáñralla no niyóre dim de gozzób, dua goijjúm en hoó foribó deri. Tóile añára lorai goríbolla buli añárattú kessú nái. Añárattú na átiyaró nái, suriyó nái, doiyó nái, lamba doiyó nái, pistoló nái, añárattú kessú nái. Añárattú bútore asé buli hoóde íbattúno kessú nái. Baáre asé de hínottúno kessú nái. Te añárattú hímmot nái. Tuáñra lorai goró, añára hone zite saiyúm. Tóile zitilé, e zite de hítara añáráre Rohingya Muslim, Myanmar biga tainda buli hoiyóre añáráre illa kane goríyore, derinza maze coñare goillé, tóile añára biccác zaiyum de, tuáñra añárálla há matot de yián. Toi tuáñra nani goríyore ódode, añáráre diba buli hoilé, añárar zagagánore añáráre alok gorí diba buli hoilé, cúkur alhamdulillah, añára cúndor gorí gosí loiyum. Kiyólla añárattú foóila yó añáráre maitté, añára hoiyé de, añára hodún óiye de, razar hándanottú aiccí de manúic ókkol. Ebala añára razar hándan híinore maitté, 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 adá farainna goríyore, ekkuare adá farainna no, ekkuare foranor dóla faraiyore, toi asé de nosol ókkol guri guri uiththé de hígin añára roigiyé de riya. Tóile ebala híinore dó tuáñra ekkuare ere matá goríyore, lenda goríyore, nac goríyore, ebala añára Arkanore ki gorí felaila de, añára Arkanore iye kaimbini gorí felaiyó, dunú zate, dunú fuañiye. Tóile ebala añárar koumore hoódde, tuáñra aiyó, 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 tuáñra zedukkún giya Bormar decór maze asé, lumiyo muiyo, badamiyo, lage za, lage za, aiyó, aiyó, lumiyo muiyo, badamiyo, biyaggún aiyó, hono ba giya kom forok no goríyore aiyó, aiyó, en hoiyóre dahaibo né, uçiye toiyar ói roiye noiya goríyore. Toiyar ói roi de noiya goríyore, hare kil goríbolla, añára Rohingya ókkolore kil goríbolla buliyore. Híte zodiyó military ókkol aiyé buli hoilé, military basaiyore hítar héçe golai rakíbo né, Rohingya kinore ar bal kil goríbo de híte. Mari félai baade añára kessú no gorí, añárar loi hítarar loi hono hoijja nái. Hítarar gare hítara táke de, añárar gare añára táki de. En hoi hoiyore, miçá hotá hoi hoiyore de, bout bosór ói giyói goi hítara. Buijjó né? Hétolla buliyore añárattú tagot nái, añárattú mari no faijjum. Añára duniyare hoi rakí, tuáñrare yó hoi rakí, tuáñra zendilla insáf goríyore añárare di faro do na. Añárattú bicí cúkuriya gorí tuáñrare. Endilla hoó foribó de, tuáñrare bicí cúkuriya gorí. Yián to ekkán uke news publish óiye, añí ekkán screen aní diyé. Ere lekédde Bácansor থেকে পালানো রোহিঙ্গা 19 জন dase Citagundottú dóijje. Cottogram Citagundottú 19 jon dáiyore aijjar goi de ere Cottogram Citagundottú dóra háiye, en hoóra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.